Mosinhu, mosinhu, mosinhu. E pa tudu ku bon koladera. N fala sima sta li. N ta punha luneta. E pa tudu algen odja. E oji é sábadu. N ta kre pa tudu algen partilha kel vídiu li. Mosinhu, kuza más bunitu ki ten na mundu. É un kuza. Oxi N ten rabela. Nha para. Oxi N ten. Mosinhu, N ta kre pa tudu algen ben li. Mosinhu, ten un kusa ki oji é sábadu, dja N ta nha kopu, ma ningen ka da nada. N kre papia un bokadinhu di relasionamentu di di nos ser umanu, di nos koverdianu. Mosinhu, nos koverdianu nu ta konfundi gosta di algen, nu ta konfundi sta felis, nu ta konfundi vivi sabi. Ku mostra povu ma bo é felis. Sa mira tudu dretu? Mosinhu, ten un kusa ki é más bunitu. Últimus ténpu li, N fika N ta fase nhas vídius, mi ta fase nha vídiu sénpri na rua. Pamodi, ka pamodi ma N ka ten kódi fase vídiu, nau. Pamodi N ta fase vídiu, N gosta di sta na naturéza. Wala. Mosinhu, ten un kusa ki é tristi pa nos, Kauverdianu. Ten kusa ki sa ta kontise ku nos Kauverdianu. Ten, ten muntu, ten un, un data di kusa ki nos ki ta buska, nos mesmu. Mosi, nha irma sta li, Melissa Dia, é nha irma, é madrinha di nha kasamentu i tudu. Mosinhu, nos dintu di Europa, nos é un, é un data di nos, nu ta vive sufridu. Nu ta vive pa algen fla ma bo mo ten maridu, mo ten mudjer. Bu ta intende? Nau, mosinhu. Pamodi ki bu ta odja senpri kauverdianu ta mata kunpanheru? Bu sabe pamodi? Bu pode sta dintu kasa ku un mudjer nhos ka sta dretu. Bo pode ka kre mas. Ma mudjer pode kre. Mosinhu, ten un kusa ki é mas bunitu. Nos kauverdianu nu ten kadera largu. Nos kauverdianu bu ta sta ku bu ku mudjer dintu ku bo. Nhos ka ta da sertu. Kada ken pa si ladu. Si nhu ten un kasa kunpradu, bo é ka kapas di sai pa ranja bu kasa pa bu vivi trankilu, pa bu vivi na pas, ma bo ta prifiri vivi la ti ki da morti. Nos ki sta pa tras, nos ki sta li, bu sa kusa ki nu ta fla? É rasa di matador, é rasa puteka. Nau, mosinhu. Na un kazal, ten kusa ki ta kontise na un kazal, so ki nos kabuverdianu sa kusa ki nu gosta. Modi nu sta frontadu la undi ku ta vivi, é la ku ta da ma bo é felis. Bu ta da, nau, ami é felis. Felis modi? Bo noiti. Mosinhu, ten kusa ki é más bunitu, nho sabe kuzê? É ruspeta bu kabésa. Pa ruspeta. Mosinhu, tudu kusa ten si dia, ten si óra. Dintu ruspetu, basta, dintu ruspetu, mosinhu. Dintu ruspetu. Mosinhu, ten un. Ten un monti kusa ki ta kontise ki é mesmu ki é tristi pa nos. Mosinhu, é tristi, é tristi pa nos tudu. Mosinhu, ami N ta fase eradu, bo ta fase eradu, kila ta fase eradu, tudu N ta fase eradu. Ma mosinhu, asuntu di kusa, oi nha kumadri, bu sta li? Mosinhu, tudu algen ki sta li i Nora é nha, é nha kumadri i N foi padrinhu di si rapasinhu. Ten ruspetu pa mi grandi, un kusa bunitu. Mosinhu, ten un kusa ki é más bunitu, sabe kuzê? Ten un kusa ki nos kabuverdianu nu ka ta dexa, nu ka ta dexa, nu ka ta dexa di ser tolobasku. Nosenti. No nu gosta pa fladu sima sta li N pode resebe N kunpra un kaisa di marka ma N ka ten dinheru pa N da mininu. Nhos ta ntende? Ma ami N ten ki ta bisti ropa di marka, N ten ki ta ba un sitiu ki mi N ka pode bai so pa algen fla ma mi é bazofu, ma mi é isu. Mosinhu, ka sta pa bazofu, ka sta pa bunitu, mosinhu. So ki nos ka nos nu ka ta lenbra di kel ki nu ta xinti dintu nos petu. Pamodi ku ta oia un munti kazal dintu di Mosinhu, ten un kusa ki é bunitu. Ten un munti omi ku mudjer ki sta djuntu i ka ta da pa nu fika djuntu dipôs nu ta rizolve. Nau, ten un munti ki sabe ma e ka ten omi, ki sabe ma e ka felis, nunka ka bu pui peransa na un kusa ki bu sa ma ka sta la. So ki nos konvidanu la undi ki nu odja é más tristeza, é más sufrimentu, é más poka burgonha, é la ki nu ta amor é pa senpri. Nen nos é ka pa senpri. Foi dos bes ki N faze live ki N bebe, N ka ten nada di ningen, grasas a Deus. Ma ten un kusa ki é bunitu, mosinhu. Ten un kusa ki é bunitu, ki é sabi, ki é sabi di nu intende. Tudu algen, Deus ta da un algen ki el gosta. Pode ka da pa nhos sta djuntu, pode ka da pa pa nhos sta gosi. Ma tudu ku ténpu, bu ta tura, bu ta sufri, manhan bu ta vense. Nu ta intende? É poku algen ki ta intende isu, purki no kauverdianu, anos é la undi ka ta da sertu. Pamodi nhu sta odja senpri i kauverdianu dja mata kunpanheru? Pamodi? Pamodi ku nhu ta odja? Djon partilha un vídius, bu ta odja senpri i dja mata kunpanheru, dja mata kunpanheru. Abo ka pui kel algen la vida. Mosinhu, no nu ten ki ta odja dintu nos kabesa. Mosinhu, tudu kazal ta sabe si ta da sertu o ka ta da sertu. Ten kel ki é buru, ten kel ki é besta, ten kel ki é buru na txada. Ka ta da sertu, ka ta da sertu. Pamodi, mosinhu, N sabe ma na Europa, nos un monti ki sta li no na txada. Ta vive ma ka ta vive pur amor ta vive pa fladu ma bo e felis ma bo e dretu ma bo nau mosinhu ka nhu ka nu vive pa algen fla vive pa bu xinti ben vive pa bu xinti felis e sima ta fladu. Sinhor ta fla, Nau, livru dja da. Ta txiga tenpu, fladu kaisinha, nen na korda no ka ta odjaba antigamenti, ma dja kumesa, dja ben riba kaisa, dja, dja, gosi dja bira ta du pir nun priti. Ma na kes tenpu antigu, na kel ki mi N konxe, na kel poku ki mi N ta lenbra, ka tinha. Mesmu N ka ta fla ku nha irma oji, N fla, N fla, Ozê la, pora, nho kes tenpu nho ka ta bistia kaisinha? N ta bistia sin. Ma el fla gosi nin sin, munta algen ka ta bisti kaisinha mas. Pamodi? Osi ten kusa ki é mas bunitu pa bu fasi kel kusa ku ta xinti ben. Nau, mosi. Ten un kusa ki nos konvidadu nu gosta, sabe kuzê? Pa nu vive pa algen, pa família, pa kasadu na bo. Mosinhu, ka, mi ningen ka meste fla na mi nada. Bo ka ta paga-m renda, bo ka ta paga-m, bo ka ta, bo ka ta paga-m, bo ka ta da-m nada. Ami N ka ten nada ki vive pa bu fika filis. Dja N odja kazal nos kauverdianu, mosinhu. Kazal kauverdianu, más di 10 anu ka odja kunpanheru Zeka Diabu. Prontu, asin eu ta intende. Ma ta ba un kasamentu, mosinhu, na kasamentu bu sta ku algen, memu i ka ta papia, obrigadu bu tra fotu pa bu ka da algen kusa fla. Amor é pa senpri. Abo é pa senpri? Nau. Nu gosta di vive pa nu fla ma nos é bazofu. Nu gosta pa nu fladu ma nos é di kel jetu. So mintira, mosinhu. Mosinhu, di ki jetu é pa bu ta xinti sodadi? Di ki jetu é pa kel algen ta preokupa ku bo? Di kel jetu kel algen ki sénpri. Mosinhu, ten kusa ki é sábi na mundu, mosinhu. Nos kabuverdianu nu ano nu sima ki nu ka sabe kuse ki é amor. Nos kabuverdianu nu ten un kusa. Nos ten un monti kusa ki N ta rapara na nos na monti kabuverdianu. Nos sama ten un monti kabuverdianu ta vive dintu ku algen ki ka ten mas. Na nha familia, monti tenpu ka ten mas. Ma nu ta vive sima ki nu sta amaradu. Mosinhu ka pamodi alvês ta dipende kondisons di vida. Ma bu meste vive di aparênsia. E sima otu algen ku algen dintu kasa ka ten mas. Ma kel algen ki bu ka kre, bu ka kre ki bu ta fla ma e ka ningen, ma e ka bali mas, ma bu ka kre pa kel algen ranja ningen. Mosinhu, pa fla un kusa, ta fladu kopu longisa na piskoti di gatu, ma bo e ka longisa, bo ka gatu. É pur isu ku tu oia senpri ta fladu kabuverdianu, mosinhu, ten un kusa ki nu ten ki ta pui nos kabesa, mosinhu. Nos kabuverdianu, nu ata pinta un papel na Europa, nu ta sufri pa nu ben di nos tera pa nu ben pa li, nu ta ben Nu ka ta intende nau. Nu ka ta intende kusa bunitu. Mosinhu, na un kazal, bu ka meste txiga na ningen pa bu pidi opinion. Bo ki ta dita. Pamodi nunka bu ka ta pidi opinion pa bu amigus o familia. A ku ta rebenta zeka diabu ku mudjer ku tene? Nau. Pamodi ku ta pidi opinion na ka sabi. Pamodi ku ta pidi opinion na prublema. E kila ki prublema di nos kabuverdianu. Dja mosi nu ta kati kati txeu pa nu ben di nos tera, dja nu ben, dja nu txiga li. Si ka ta da sertu, si bo bu sta ma ka ta da sertu, sigi bu vida mosi. Abo bu tene mo ba trabadja. So ki nos kabuverdianu nu ta sta ku algen mesmu Bu sabe pamodi ki ta ten morti senpri nos kabuverdianu? Mosinhu, nhos kridita ku mi. Bu sabe pamodi? Pa fla-nu ma bo é bazofu. El ten maridu bunitu, el é dretu. Ka sta pa dretu, mosinhu. Sta pa deta kabesa na trabiseru dretu, diskansadu, felis. Nau. Mesmu ki bu mai ku bu pai ta sta la Kau Verdi, ki nu ka ta sabe del, nu ta pensa so. Mosinhu, ten un monti mudjer ki fla nha maridu. Mosinhu, maridu é ka ropa ki bu ta kunpra. Maridu é Deus ki ta da-u. Deus ta da-u, si bu ka kuida, bu perde. Ka meste géra. Ka meste paranoia. Mosinhu, omi si gosta di un mudjer, bu ka meste fla-i, amor bu ta ama-m? Nau, e ta fla-u. Amor oxi nu meste sai? Nau, e ki ta fla-u. Nhos sabe modi ki nos omi nu ta buska un mudjer? Ami N kustuma txora. N ta mata kabesa. N largadu, ma ti N ka mata kabesa. É pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu. Pamodi ki nhos ta odja es ta fase kiston pa es poi nos kabuverdianu nos merda ki nu ta fase na un anu nu ta mata mai di nos fidju nu ta mata pai di nos fidju pamodi Pamodi ka ta da mas pa nu sta mas? Pamodi mi ku bo ka ta da mas, amor ka sta mas? Pamodi ten un kusa ki rapara nos kabuverdianu, sabe kuzê? Nu ka sabe intende nóia modi mosi. Nu ka sabe. Sima sta li, N pode sta. Ami N foi mais sábi. Ka ta da pa nu sta mas pamodi N ta prifiri matau. Pamodi? Ki pun bida ki mi N ta. É difísil pa ki mi N ta fla-m, N ta mata-u. Nhos sabe pamodi ki N pui ke fotu ki N ba la Kau Verdi ki N da nha mai 600 kontu pa konta? Pamodi ten un monti di nos omi nu ta skese di ken ki pari-nu. Nu ta nu ta skese. Di kenha ki luta pa nos. Mosinhu, mudjer é nos mai, mudjer é tudu. Má si bu sai ma ka ta da sértu, bu ka sta obrigadu. Nu toma grandi kuidadu. Nu ta sta ku na relasionamentu ki oia ma ka ta da sértu, nu ta fika la. Aki da morti ta fla nau é rasa. Nau mosinhu. Mosinhu na un kazal ten munti kusa ki ta kontise. Na un kazal ten munti kusa ki ta kontise. É poku dja N oia kazal ki sta djuntu, nu ka ten nada, nu ta fika dretu. Dintu ruspetu, fase bu vida na boa. Nau. Anos, bu sabe kusa ki nu gosta? Mesmu ki nu sabe ma nu ka gostadu del, nu ta prifiri pega pa nu mata. Pamodi, mozinhu, verson ten dos ladu. Ken ki more ka ta papia. Se na Kau Verdi ki more, la ten finadu. Finadu ta papia. Na Europa ka ten finadu. Na Europa ka ten finadu, mozinhu. Nos tudu ki nu sta li, mozinhu, ami ka más di ki ningen, ningen ka más di ki mi. Ami N ta kre ser filis, bo ta kre ser filis. Ma pa bu ser filis, bu ten ki ta fase un algen xinti filis. Finadu ten sin, ten. Nen ka fika nhos ta ben manda mensajen pamodi e yo pa longus aves finadu e ki ku ta ten dentu kasa ki ta pu so tristeza so magua so e Bu lagua ta dixi. Mosinhu, ten un kusa ki N rapara. Oh, bo si bo bu sta na ami si bo bu sta na komentariu li sin, bu ka meste manda mensajen. Mosinhu, ami N ka gosta di ke paranoia li. Si bo bu tene prublema ke mesmu kusa ki N ta fala, kumese manda mensajen. Mi N ta fasi nha video pamodi N gosta. E kusa ki ta pasa un munti ku nos un munti. Mosinhu, pamodi ku ta oia sempri? Nhos oia ke video ki N partilha? Es ta pui tudu pa no oiadu nos tristeza. Mosinhu, ningen ka sta obrigadu. Mosinhu, si nhos sabi modi ki ta bai, nha komadri ku sta li, modi ki, mosinhu, si mo sta li, N ta konkista, N ta konkistau. Nixi, nha N konkistau. Dja bu ranja ku mi. Ma kin ta konkistau, aven N ta konta mintira ku ta pensa diabu kamba na mi. Wala. A ku ranja ku mi, tudu é kontrariu. Pamodi nos konfidanu nu ka gosta di di odja nau pa mudjer fla-m ka ta da mas. N si ami N ta konta nha verdadi. Ami N tinha difeita, sin, N tinha difeita, N tinha poka burgonha, sin. Ma mi N ten responsabilidadi pa nhas fidjus, ke ki mi N tra di nha obu. N ten. Nixi é uni kel algen ki konxe-m, mo sin, Nixi senpri ta riba mi. Ta riba mi. É un algen ki E ta akredita na munti kusa di mel. E ka bazofaria, e ka poi nada. E, e algen propi ki algen kustuma fla-m i e si ku tu algen ta gosta di bo ka ta fla-u. Pamodi N ta brinka txeu, pamodi senpri ki N ta na nha live e poku algen ki ta lima si nomi, ma senpri N ta brinka i N gosta di brinka dintu di ruspetu. Kusa mas bunitu ki ten na mundu é kel-li, é ruspetu. É kusa ki no nu ka ten. No, nos konvidadu nu gosta di vivi pa nu pa nu fladu ma nos é bazofu, pa nu fladu ma no. Nau. Nsin, nos, kusa mas sabi ki ten na mundu é pa bu vivi kel ki bo bu gosta. Ka bu vivi kel ki algen, pa algen fla ma bo, bo é sabi, ki bo é ka sabi. Nsin, ten un kusa ki é mas bunitu ki ten na mundu, é pa gosta di bo mesmu. Pa bu gosta di bu kabesa. Pa bu gosta. Ka bu fase nada pa ningen xinti filis. Si bu sta ma bo ka filis. Não, hoje ka ten, hoje ka ten, hoje ka ten, hoje ka ten toda. Mocinho, N tene un kuartu di mantega baga pa leba nixi. Mocinho, nixi é un algen ki konxe-m i munti tenpu. Mocinho, nu ten ruspetu pa kunpanheru. É un mudjer fixi. É ka so fixi nau. Es tipu di pesoa ki N txoma, N fla nixi gosi N meste isu, N sabe ta da-m grasas a Deus. Pamodi ten un kusa ki é más bunitu. Mosinhu, bu pode ten monti amigu, ma ten kel algen ki sénpri ta sta la pa bo, ki ta kridita na bo. Ten monti algen ki gosta. Mi na bu pitala mi, dexa-m ketu. Mosinhu, yo, ten un kusa ki, mosinhu, un kusa ki N ta fla tudu mudjeris kauverdianu, mi N ta kre tudu omi tanbe pa intende, a ku sta dintu ku un mudjer ki nhos ka ta da sertu, ki nhos ten fidju, ki nhos foi kazadu, ki nhos foi, ki nhos ten nhos tenpu fixi, N ta pidi di simora nos tudu mosi pa ntra bu neta N ta pidi di simora nos tudu a ku sta ku un mudjer ki pamodi ten munti kazal ki ka ta da sertu ka da sertu asi ma mi N ta kre sima nhos kumesa na sabi nhos kaba na sabi mosi ami si N sta ku mudjer ki fla-m Nelson N ka gosta di bo mas N ka kre sta ku bo mas nu ten nos fidju i nu ten nos kasa kunpradu ma nu N fla mi ka buru é un kusa ki N ta fla tudu kauverdianu pa intende ka ta da pamodi ten é pur isu ku ta oia so ta fladu kauverdianu dja mata kunpanheru pamodi mosinhu ami N ka nase ku nun mudjer mi nase mi so Mi so dja N gosta di bo. Ka da sertu. Nu intendi verdadi. Pamo e tristi so bu ta odja dja mata kunpanheru, dja da kunpanheru ku faka i abo ku fidju. Mon sinhor, ami ka pamodi nada nau. Ami na nha kabesa, meu Deus ta purduan pamo mi ten mi ten gara mutu forti. N ta atxa poku mi úniku kusa ki N pode kai na azar ku mudjer é na difende é na difende nha kabesa pa N fla ma ta txega kasa ma N atxa mudjer ku 18 omi pa N ba briga nau pitada di sel pa N fla ma N ta txega kasa mudjer kore ku mi di kasa ma N ta briga nau kasa ka di bo. Si N fla-u, si N sta li, dja fladu isu. Mosinhu, purmeru nha kabésa, purmeru é mi, purmeru é mi. Mosinhu, ami N nase mi sô. Bu mai da-u kumida, Kati-kati ku bo, 9 mes na bariga, i pu na skola, ki aves ten munti ki é buru, ki é besta, ki ka bali nen nen nada, ma ser umanu dja bu ranja un argen, dja konta mintira mo tudu ka ta da sertu, bu ka ta intende ma ka ta da, bu ka ta intende? Nau mosi. Kusa mas sabi ki ten na mundu, nha sabe kuzé? Pa nu gosta di nos kabesa. Kel dia N fase kel vídiu, ami ka mutu na fase vídiu pa N bibi, nau. Ka pamodi ma N tene medu, pamodi na Facebook, na Instagram N pode ta fase vídiu, N ta bibi otu kuza. Ma na Facebook sempri N ta ruspeta pamodi N ten nhas fidjus pikinoti, N ten, N ta ruspeta. Nha mai ta odja, wala. Ma i ka pamodi ma mi N ka ta bibi. Ma mi nunka N ka fase vídiu na rua N ta bibi. N ta prifiri fase la undi ki N ta sta. Mosinhu, N ta fla nos tudu kauverdianu pa nu poi un kusa dintu nos kabesa, mosinhu. Aki nu sta ku un algen ki nu sta ma ka ta da sertu. Si nu tene komu di buska beku, nu buska. Pamodi bo bu Bo pode ka kre, ma bo ka sabe kuse ki kel algen kre. Pamodi, mosinhu, kada algen ta pensa, nhos ama, nos kauverdianu, nu ka pode oia kunpanheru bazofu, nu ka pode odja i algen bunitu, nu ka pode algen ku un kusa, nu ka pode. Pamodi nos tudu ta alteranu. Un monti di kauverdianu na Europa ta prifiri te bon kasa, pamodi mi dja N tene. Pa fla no ma e tene munti mudjer ku gana ten maridu si kre ka ta amal so pa fla ma sta dentu kasa ma e ka el ki ta munta nau ka nu fasi nada ki nu ka gosta nu fasi kel kusa ki nu ta xinti ben kel kusa ki bo ta xinti felis. Ten un kusa ki é más bunitu, mosinhu, primeru di nos kabésa. Ami é un tipu di ómi ki sénpri es ta ponta-m dedu, mosinhu. Ami é grandi. Ma, mosinhu, kel kusa ki sta li, ki ta sta li nsin, é sô mi ku Deus ki sabe. N sa ma na Europa vida é ka fásil. Alvês ten monti kusa ki bu ten ki ta atura, ten monti kusa ki bu ten ki ta nguli, ten monti kusa. Ma mosinhu, nunka ka bu skese di fla verdadi. Kumesa manda mensaji pura, sinseramenti. Bo si bu sta li na live ni sin Fla-m di algun kusa na live kom. Ami N ka ta fala di bu vida. Mi N ka ta fala di bu vida, di simola. N ka ten medu di ningen. Ningen. Mi si bu mudjer txoma na mi ki fla-m isu mas akilu, é bu mudjer. Kada omi sabi di si mudjer. Nau. Mosinhu, ten un kusa ki é más bunitu. Areti, nu para. Yo, kel dia N fase kel vídiu ki N bibia, ma N ka sta na rua, i nos kabuverdianu nu gosta di julga kel otu. Ah, Nelson, mosinhu mi N ka sta nada pa ken, pa ken, pa kel ki bo ta fla. Bo ku boka ta fla ke ki bu kre. Mi N pode bebe ti N deta na txon, ma basta N ka debeu nada, N ka ten nada di bo, ki sta foda-se. Pamodi nos un munti nu ta pensa, ah, pamodi dja konxedu. Nsin ka sta pa konxedu. Argen ki konxen a tra-m dinheru pa na nha fi? Nau. Famozu, ki dinheru di famozu ki ta entra na nha konta? Nada. Nsin kusa ki ten mas bunitu, bu sabi kuzê? Pa bu gosta, pa bu gosta di bu kabesa. Pa, pa bu gosta di manera ki bu ta leba. Ka bu dexa ningen pagau bu lus. I sima mudjer, mudjeris, N sabe ma sta un monti mudjer ki ta sufri txeu trafé di omi. Bu ta sufri pamodi bu kre. Si bu sa ma bu sta ku zangadu, pilingadu, larga. Larga. Mozinho, ten un kuza ki N ta fla nhos, N sta ma un dia tudu algen ta oian riba la, mi N pode ser tudu ki ten na mundu, ami é kruzadu di tudu kuza. Ma mozinho, ki ta korason ki ta bati, ki ta bati. Nun amigus, nun familia ka ta preokupa ku bu dispeza, ta preokupa ku kel ki ta fladu. Si bu tene un amigu ta preokupa ku bu fijus, bu renda, bu isu mas akilu. Mosi, nhos odja un kauverdianu bu ku ten amigu, bu pudi ten 50 amigu. Ah, konpra, i nha patron kori ku mi di trabadju, N ka ten trabadju. I ka ta txoma mas. I ka ta txoma mas. Pamodi bu ata meste di ajuda. So ki nos kauverdianu ta pensa ma ajuda mi da dinheru. Nau, mosi. Ajuda ki é forsa. Kel sima N ta fla ma N tene monti un mina bunita ki N kre namora. Konpa, Deus ta ku ta namora. Sim. Ma si N fla konpa, mo N ka ten trabadju. Bu ka ta pô-l na tilifoni más. Ten kusa ki é más bunitu ki N ta fla nos tudu, mosinhu. Primeru, nu gosta di nos kabésa. N ka ta sai di live, nha fika dretu. Munta ki dja manda mensajen i ma N sta moku, ma N ka sta na bu kasa. N tra-u risposta di li, N ka sta na bu kasa, N ka ta dibeu nada i N ka ta faita ningen. N ta fala sinplimenti un konbersu ki é normal. Mosinhu, mi é grandi, N ta fase ke ki N kre. Si kre N bebe, N deta na txon, N ka ten nada, basta N ka ten nada di ningen. Ma ten kusa ki ta fladu ki é verdadi pa fla mosi. Ten kusa ki N ta fla ki munti algen ka ta fla. Ma N sabe ma N tene amigu na txada. Nelson, bu ta fla-m ma N ka ta be, ma N sta moku. Si N fla-u ma dinheru ka txeu pa paga renda, bu ta da mesmu resposta? Verdadi pa fla! Bu tra mesmu resposta? Nau. Nau, bu ka ta da-m kel mesmu resposta. Si N fla sima sta li, mosinhu, N ka ten dinheru, ata faita-m 400 euru pa N paga renda. Bu ta da mesmu resposta ku ta fla ma nha-m bebe? Ki bebida ka bo ki da-m. Ka bo ki da-m. Ka bo ki da-m. Nhos ta da mesmu resposta? Nau. Si N fla gosi li sima nha-m dadu ma mudjer ya sota-m ku pó dintu kasa, bu ta da-m kasa pa N mora? Nau. Ma si N fla gosi ma sta di géra ku mudjer ma N tene 400 eru, 500 eru pa na kunpra du bebe, bu sta la pa mi. Ui. Mosinhu, ten un kusa, primeru é nos kabesa. Oh, mosinhu, na sai di la, so pa N briga gosi li. Pamodi ten un kusa ki é más bunitu, mosinhu. Ami N gosta di nha kabesa. Ami N ta fase nha vídiu pamodi N gosta. N ta fase nha vídius pamodi N gosta. Yo me sa ki entra. Ah, si N pika na bia, ma N ta magrisi. Konpa, yo li, ami N ka ta ba jináziu no. Mi N ka ta ba jináziu no. Dja N ten dos anu N ka ba jináziu. Dexa paranoia, karan. Dexa di bakandesa. Si N fla ma N ka ten dinheru, ma meste mil eru, bu ta da-m? Palerma. Mosinhu, fika dretu.